Ami actualmente mi ta mira cu loke nan ta haciendo ta un desastre pa Aruba mes. Pasobra mi ta kere for e tempo cu mi a nace ta tin tur cos paga, bo por haci bo bida ta mas facil, pero awor aki mi ke sa bo bida ta birando mas dificil. Mi ta kere nan mester busca otro opcion mas miho pa nos como hende grandi y como esunnan cu ta bibiendo. Nan tin cora cu hubentud ta na prome lugar. E si si cos sigui asina aki nos hubentud no tin no tin nada mas na Aruba pa nan. Mi ta kere prome cos nan tin tin cuminsa wak ta e nos hubentud no. Nos hubentud ta prome cos e pilar mas grandi na Aruba. Awor si no tin caminda pa nos hubentud cama no tin nada pa niun hende mas. Nan tin cuminsa pensa riba e hubentud pasobra si algo pasa un grandi caba mi ta mira mes actualmente nos grandinan cu tin edad alto cu no pensionado no tin futuro mes mas pa nos. Pasobra actualmente mi ta ripara un cos hopi triste y hopi grandi ta cu hopi den e covid aki ta hopi hende grandi ta muri dicon? Kico ta e motibo? Nan por papia kico nan kier pero prome nan nos grandi ta bay te 90, 100 aña awoki nan ta yega 60 nan a bay pafo di covid bo por husga covid pa tur cos tampoco mas no. Mi ta mi no ta aware di tur e locual nan ta bay cobra, si mi ta supone cu ta un parti so y un parti masha minoria paso tin hende cu lo por paga y tin hende cu lo no por pag'e. Anto nos tin hopi hende cu ta den cu ta den cu mester di cuido medico anto ya esey ta algo hopi un sla hopi duro pa nos pasobra nos nunca a custumbra cune. Aunke nos tin e bendishon di tin esaki gratis pa añasnan, pa di semper, anto pa mi ta supone ku nan ta bin ku un algu hopi suave pa e no bin muchu un golpi muchu duru pa nos. Mi ta kere ku e lo tin un impakto tòg basta pisá riba nos pueblo, pasobra tin hende, manera mi a bisa, tin hende ku por i tin hende ku no por i Tur e bianan ku lo bo tin ku bai dòkter, bo ta pensa, No, mihó mi no bai pasobra mi tin ku paga. Si mi no tin plaka, mi no ta bai dòkter. Ke men nos salú ta bai atras sigur, mi ta pensa anto. Ya mi emocionado, ya, pensionado bo ta emocionado. Si bo tin plaka bo no ta bai dòkter, bo ta muri bai. Meneer ta sinti tòg nan por a bin ku nel un otro manera òf pensa. Un otro manera, si. Kiko na final ta meneer su opinion personal tokante ful e situashon? Ya, mi emocionado. Nan ta manda, ya mi ta, ya, emocionado. Bo tin plaka pa kome. Oye? Well, they have to know what they're doing because they are they are good in the matter. If they see it will be the reason for them to do it, they say to survive AZV, that's why they have to do it. I don't know much about it. Let's hope they take a good decision about it. For that reason, I think they have to do a special for those the money not really enough to reach for them to pay that, because let's say some people get 600 pension, some people get less than that. They have to pay the house, they have to pay the bills. So I think government have to do something with it. They have to think about those people.